ХӀинца вай маттара дерг дешна оха. Дешна. Цхьа мовлид дешна. МугӀмаш баьхна. Баьхна. Жунайд ал-Багъдади, Хьасан ал-Басри хилла, и Хьасан ал-Басри волчохь мовлид луьйш. Жунайд ал-Багъдади волчу. Жунайд ал-Багъдади савдагарло хилла, спекуляци лелош. Жунайд ал-Багъдадис аьлла, мовлид шиъ ду шен аьлла. Хьасан ал-Басрис элла боху, хӀинца хӀара дисира, ахь тӀера са яккха аьлла. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه, Дела реза хилва цунна, Абу Бакр Сиддикъ элира: من أنفق درهما على قراءة مولد النبي صلى الله عليه وسلم, элча хестош ши шай даьккхина, сагӀина даьккхина волу стаг, رفيق في الجنة, ялсамани чохь шен самукъадоккхуш накъост хир ву цо, аьлла. Цхьана олучо элира: и къематде ма хала дуьйцу. Пайхамарша шайн дай-наной доьзал ца доьхуш, шайн догӀмаш доьхуш, Делан Ӏарш ӀиндагӀе хьийзачу дийнахь. Абу Бакр Сиддикъ, رفيق في الجنة, ялсамани чохь шен самукъадоккхуш накъост хир ву цо. ХӀунда эли техьа, Абу Бакрна тӀе хиъна те оццул долчу оцу дезачу дийнахь Дала ша ялсамани вохуьйтур ву хилар аьлча. جاء خازن الجنان, ялсамани тӀе хӀиттина долу маликаш догӀур ду, إلى أبا بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъ волчу. ويقولون, цара эр ду: إن الله تعالى يقرئك السلام, Дала салам-маршалла доьшу хьоьга. هذا مفتاح الجنان, хӀорш ялсаманин догӀанаш ду хьуна, هذا مفتاح النيران, хӀорш жоьжахатин догӀанаш ду хьуна. ابعث من شئت في الجنة, хьо реза верг, хьайна реза верг, хьо веза верг, хьайна веза верг ялсамани чу вахийта, أدخل في النار من شئت, хьо реза воцург, хьайна реза воцург, хьо ца везарг, хьайна ца везарг жоьжахате вахийта, Дала хьоьга халкъо къастам бен боху, ша халкъ хьесап вала боху аьлла, ялсамани тӀе хӀиттина долу маликаш догӀур ду Абу Бакр Сиддикъе. Оццул веза волчу Абу Бакр Сиддикъа, хӀара ши шай даьккхина, элча хестош мовлид доьшуш сагӀина даьккхина волу стаг, ялсамани чохь шен накъост хир ву цо аьлла элира. Дала оцу даржехь дойла вай. Амин. وقال عمر, асхьаб элира, رضي الله عنه, Дела реза хилла цунна: من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم, элча хестош мовлид дешийтар даздина, وقدره, цуьнан лерам бина волу стаг милла велахь а, كما يحيي الإسلام, бусалба дин ден динчу йолчул ял ю цунна. قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира: أتاني, ша волу Жабраил малик деара, يوما من الأيام, денош цхьана дийнахь. علمني دين الإسلام, шена бусалба дин хьоьхуш дара иза. ورأينا ابن الخطاب, Хаттаб кӀант Ӏумар вайра шайна. فقال, Жабраил малико элира: أهذا ابن الخطاب, хӀара вогӀуш верг Хаттаб кӀант вуй аьлла. قلت, ша элира боху элчано: أيعرف أهل السماء ابن الخطاب, оцу стигал ахна вевза тӀаккха Хаттаб кӀант аьлла. Жабраил малико элира: إن يعرف أهل السماء أكثر من أهل الأرض. Лаьтта ахна Ӏумар вовзарал тӀех сов дукха ду хьуна стигал ахна Ӏумар вовзар аьлла. هو, иза, سور, керта ю, من الحديد, аьшка керта ю, بين الحق والباطل, харцонний, бакъонний Дала йина керта ю иза аьлла. Оццул волу, веза волчу оцу Ӏумар асхьаба бусалба дин ден динчун йолчул ял ю, элча хестош мовлид дешийча, и даздина милла велахь аьлла. وقال عثمان, элира, رضي الله عنه, Дела реза хилла цунна: من قرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم, элча хестош мовлид дешийтар, وأهل مكان, шен меттиг яьссина паргӀат яьккхина, وأفاض الطعام, яам кечйина, وأوقد سراجا, чохь нагахь санна, чохь боча баьхча чу чекхдитийна, وحلب جدادا, шена тӀе цӀена бедар а юьйхина, تعظيما لمولد النبي صلى الله عليه وسلم, элча хестош мовлид дешийтар даздина, цуьнан лерам бина волу стаг, حشره الله يوم القيامة مع الفائزين الأولين. Хьалха йогӀучу тобанца вогӀур ву иза, وأعلى العالمين. Къемат дийнахь вайн некъ буьйсанна гуш болу тигалара даккхий седарчий санна, оцу халкъехь билггал хир ву иза аьлла элира. وقال Ӏусман асхьаб элира, кхерам болуш Дала юьхь сийлайойла цуьнан. Цхьана хаттаро хаьттира массо а асхьабашна, Дела реза хилла ма олу, Ӏумар Ӏелина Дала юьхь лерина бойла ма олу аьлла хаьттича, Хьасан Басрис цунна жоп делира. Кхиболу асхьабаш берриге а жӀарна сужда дина бу, шаьш иман диллалц йолчу хенахь. И Ӏели ша шен ненан кийра леттачхьана жӀарна сужда дина вац. Цундела олу цунна аьлла. Оццул веза волчу оцу турпал Ӏелас Бадрунгахь, Хьунайнахь гӀазот даьккхина асхьабаш йолчу яьлла йолуш ву иза аьлла элира, хӀара элча хесточу мовлид дешийтина волу. Оццул деза ду хӀара мовлид дешийтар. Вай, ала. Тешаллаш тоьар ду, бахьа ас ма дагардийта. ТӀаккха вай назмаца нохчийн матте яьккхина олуш ду: كان زمان الأمير, эла заман чохь, паччахь заман чохь, شاب يتيم, цхьа байлахь кхуьуш, цхьа жима кӀант хиллера, يلهب خيل الأمير, оцу элан эмалкаш Ӏамор, иштта оцуьнца рицкъ лахар долуш хиллера иза. وركب يوما من الأيام على ظهر حصان, цхьана эмалк говран тӀехаар нисделира цхьана дийнахь цуьнан. ولم يقدر رده, урханах хала а хилла, и говр хьалха воьдучу новкъа яхийта ницкъ ца кхаьчча, кхечу новкъа а нисвелла, وقع باب الأمير, оцу элан неӀаре, кевне боьдучу новкъа а нисвелла, وصد بالفرس, тӀе говр а тоьхна, وقتل ولده, оцу элан кӀант вийра цо. لما بلغ هذا الخبر إلى الأمير, оцу элана тӀекхечира и хабар. Иштта оцу хьенех, оцу байдо тӀе говр а тоьхна кӀант вен аьлла. غضب من الغضبان, оьгӀазвахара чӀогӀа тӀех, оьгӀазвахара иза, وحنق من الحنق, хурам хилира цунна. وجمع فحل تحت يده, шен. فقال, цо элира: ماذا يحكم هذا العدو؟ ХӀара сан мостагӀчунна тӀехь хӀун кхел е те ша аьлла. ومنهم, царех хилира, قتله, вен веза аьлларг хилира. ومنهم, царех, سلبه, ихвала веза аьлларг хилира. ومنهم, царех, ربط بالفرسين بالرجلين, шина говрах ши ког бихкина, озийна, ватӀийна, вовшахваккха веза аьлларг а хилира. وقام إبليس, хьалагӀаьттира, على صورة الإنسان, адам суьртахь. فقال, цо элира: أنا ابن السبيل, некъан стаг ву ша, хьаша ву ша, أحكمت, ша хьаькам, أرضيتم, реза хир дарий шу аьлла элира. فقال الأمير, эло элира: قل ما شئت, فانتبهوا, ладугӀур ду ша, алал делахь аьлла. أخذ جلده, тӀера цӀо кхехкийра цунна, في الحي, дийна волуш, كما أخذ الشاة, جلد الشاة, устагӀан тӀера яьккхира хьесапехь, тӀера цӀо кхехкийра цунна аьлла. فاتفق عليه, оцу тӀехь барт хилира церан. فنودي, оцу кӀанте схьакхайкхира цара, لما خرج من منزله, шен чуьра ара волу заман чохь, أن الله تعالى, лекха волу Дала, يخلصني من هذه الورطة, хӀокху соьгара доьжна долчу хӀуманах Дала со хьалхаваккхахь, يجعلن لي وليمة, той дийр ма ду ша, сагӀа доккхур ма ду ша, ويقرأ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم, элча хестош мовлид дешийтур ма ду ша, и ният дира цо. لما بلغ إلى هذا الجمع, оцу гулбелла болчу оцу нахана тӀекхаьчча, رأى الأمير, оцу элан вайна кӀант вогӀуш, وقام إكراما له, цунна лерам бина хьалагӀаьттира. Оцу лерам бина хьалагӀаьттира, ونصب كرسه, ша тӀехь волу гӀант, цунна хӀокхунна эс даьккхина дӀа а хӀоттийна, فأشار إليه بالجلوس, эс охьахаа ишар дира цо цуьнга. قام الأمير, эла хьалагӀаьттина, وينادي, кхайкхира иза: يا أهل الجمع, кхуза гулделла адамаш, تشاوروا إلى منزلكم, шайн-шайн цӀе дӀагӀо шайна. أنا حكمت به, ша хьукм дийр ду кхуьнца аьлла. Шаьш висира и шиъ. وقال الأمير, оцу эло элира: يا فتى اليتيم, хӀай байлахь кхуьуш вай жима кӀант, ماذا سحرت، ما أحسن سحر, Ма хаза бозбуунчалла долуш валди. Шен доьзалхочух къахеташ ву-кх ша. ХӀун дина ахь шена аьлла элира ас эла хӀокху жимачу кӀанте. فقال, ас жимачу кӀанта элира: وما أنا من الساحرين, бозбуунчалла лелочо вац хьуна ша, ولكن يأتي لما خرج من منزله, ша шен чуьра араволучу заманчохь, лавайчарна еттира بيجعلني وليمة. Да, хӀокху балех ша хьалхаваккхахь, той дийр ма ду ша, يقرأ النبي مولد صلى الله عليه وسلم, элча хестош мовлид юьтур ма ду ша, и ниет дина ша, и доцург ша хьуна кхин дина хӀума дац аьлла элира. فتناول أمير من كيس 10 دراهم من الذهب, 10 де шен хьадаьккхина, эло киснара шен хьадаьккхира, ودفعه, цуьнга дӀакховдийра. خذ هذا, элира. لما قرأ مولد النبي صلى الله عليه وسلم, айхьа мовлид юьйцуш долчу заманчохь хӀара шегара ахча а тоьхна, ша ваийтахь цуьнан декъа аьлла. عفوت دم ولدي, шен кӀентан цӀий хьалха ди ша хьуна, وترك القصاص, шен кӀентан чӀир эцар хьан дици ша хьуна аьлла. ХӀара мовлид бахьана долуш Дала оццул дика болх бина. Делан салам пайхамар, Дала шен дуьхьа муьлхачу буьйсанна. Дала шен дуьхьа муьлхачу буьйсанна. Хьан умматах волу цхьана стага цхьа дика болх бичи, цунна уьттазза ял лур ю ша, элира Дала. Нагахь санна, оццул деза хӀара мовлид дешийтар. اللهم صل وسلم وبارك عليه.